Ahanba Maktada, Salai Story Channel ki mahut sinzaduna, Panthoi Mangang na mayambu, taram na oksabagaloinana, ikok no na khuiramzari. Ngasi su mayam gi damakta nungairaba, Matamgi wari ama puduna lakjare. Wari asibu ibirakbana, Omita Sapam. Hauzik mayam gi maphamda wari asi khudol tamzari, mayam punna taminarasi. Thanil amadi ningthem angang oiringaidagi pakhang pharaklaba asi phau nongmata thadokna de makhoi ani yamna nungsinai nongma numidang wairam makhoi ani do makhoi gi khunga thangnaba adomda sum chatlami lambi da leisabi ani amasu chatlami nupi ani duna nokna satpadu thanin su thawai tana yengse ningthem na niba thanin na ha kari bhai hai minai Kanada nang yingi dubo. Bhai, asida chatkriba nupi se. Makoi khodom pida jinban mayada thamlaga amuk nofet tawi. Ningthem na kaidoroba se. As lao ming hangu se. Wati tawrona. Niba, asigi masam sangbi se. Maming amta hangoba. Ningthem mamit kada lau thoga. Ngasai na aphaw sarga manak naklaga na miki thi waliba. Ngamai ko. Siba, amtangoba. Ngamay, nang ho. Moy ani na hairi bada nupi ani du sutarami thadoina. Ibung ani kay haininge. Ningthem na. Kaino ne. Kaino. Thanin kuzin na si. Ayoma. Nupa ani dugi mataw adada nupi ani magnoglay thadoina. Pare adadi chalagi ko. Ningthem na. Ngai khoi janani kaino magi ming kai kauge thadoi thazada miti khachili thaza kaubane yarabo ado phone number amta piba yagadro haima yare hairabadi kamdauba yadaba yaroi nangi oresu yai is aigi dikari ge asumna makhoi mari do ngehak wari sanaringe adada Laikai adugi maunaha, migi sitra kuptra yamna yingsinbi, masil tongbi amana urami. Kay nonoina wari safam leitragum, lambi matai sida, laikai si usiti bro. Inama, aikhoy na kari akay bataw krabage, lambi da pakhang sabi wari sambi yadi kay na ating balay bro. Kariya, noy na dumay ni hekta nasin kumbaya bro, noy kang ningasi, mayra pay biklap take, noy usita basarada na. Si hairam lagan nupi do chatkre. Tawrak liba maongdo tingak yenglaga mari du lay. Mayra pabi mayam thongnarakduna makhoi mari ado kaina katkhiba tare haiduna matha sare. Tanja sida ningthem na karan tare. Bhai, mayam na kaina katringai aikhoi mari chengkhrase. Thadoi, nang na egi chalase. Bhai nang na noi ni jakro. Lau. Hairaga thadoi gi makhut paiduna chatpa hokre. Thanil ga thajaga su tumina lepam badagi tabna thanina thajagi khudang du paiduna chingbai kai bai dawduna chatkre asumna ahan ba thengna bada nungsi panthung haibadu oikre ningthem gi imung di sanga jawba imung oibana ningthem amade thadoi gi imung manung yanana harau tayamna luhongbagi numit lepna kre ikui kuidana adumak luhongkre aduga thanil ga thajaga di nupi mayumna inthok pirakle thanil gi mama nasu Thazabu kaya yaning lamde, maramdi. Thazagi mama mapa animag, thazana sahi tara mga hairakpa adawaida. Akan ba, arubo layna laysat amana laykiramde. Thaza, makhura amadi madom sana. Yokpi thakpirakpani, adugi sumathakta. Thaza de, madom sana atopanupa amada, sel lawduna, pinabasuwalo sinarami. Aduna thazana atopanupada siyan kibasida, madom sadi, yamna saurami. Phadok naraga sel lawthoklaga, Pira roi sira haina phau khalami adubu mana thajabu pige haiduna se lawthokli banupa adusu thajana sen khiba numit adumaki ahingda yu yamna thaksin badagi pukri da tasinduna irak naraga sikhirami maram asina thajagi madom sana sausinaduna thajabu nupa mayumda inthoraki aduna ngasidi thaja thanilgi yumda adumak leirare thanilgi mama sa adumangai Masana pamjana puruklaba mamauni haina khanba ngamlamde aduna
Thazabu tathida oina matam ayambada tawbirami. Ngasisu thanangi mama sakhido legai gi luhongba ama yawba chatlubani halakpada thongandagi haure mana ngang-ngang changlaklibodo. Imai pema haujikangi luhong khongdong basida amok toiba hapnariba ahong awan mayam sibu chahaukraba sangoi dubu pek hek thalle wania. Khangdre haujikangi satnabi se onthokna kalakre. Migi masa mamong na karam tawbano khangdre. Masi pumnamakse sakhi aigi iraibagdadi tambiramdre. Onthok pa iraibag ni. Migi mamangdo onthok na ikaikre. Ngasa ayuk phoramba phi se. Hauzik numit tarabasi phawbu loksilamdeni se. Karibu tawraga leibano khangdieba. Imungsida suru hek naidana leiba. Masa ama yawbusu nataba. Mapamda chatkro haibusu yadene. Mamai lai mapandida ko. Pande ko. Ay haribasini ko ay. Asumna ngang duna changlakliba Thazasu imungda wairam sisilamduna leiringai manem lakpadu uhaudre. Manem sakhisu polangkhokta phoramba phi ado magi khakloksiladuna imungda changakpani. Mamang nupina lamyai aduda wairam sitlibadu ubada ngangba amu hauri. Ngasai makhai kedau lege. Haujikta imung wairam losilibadu bo. Khoidau sauningbane. Thabak hanjilakpasida somjito amuk mayokna halleni ha. Ima ima halakpa uzahaudre. Matung tawzaroi ima. Matung tawzaroi. Nangidi si ngaktani. Asumna maram isa chadana mamang nupida isaulang silamduna sakhi magi kada sangkhirami. Thazamasu magi tawgadaba mathauda sasat loisiladuna namidangi sa hinjang thongnaba hotnakhirami. Asumna nongmagi manem sakhina mamaubu masa yaude haiduna tathita oina tawbirami. Nongmasu thaninna thabak chatkringai thazabu manem sakhina magi manakta kauksinduna wafam khara hairami. Thaza nangbu tabro. Hai nangbu nana panglabran he. Tari ima. Kai haige ima. Hai ai wa haige munna taw. Nangna ibungoda wase phasana haigadabani. Aduga yadabasu yaroi. Yadredana nangna yanaba takadabani. Ima kari wafam oirabano. Aigi thainagi imanabi amale. Magi masanupi amasule. Mado aina ima oiba pami. Thaza manemgi wadu tabada masapumba swai lawi. Manemdi wa makhatana ngangli. Chahi ani ahum surabase. Ay noongmata nakhoida asigi wase haidabani. Nang sunasa ama yawba natre. Kayada yamle noina doktor amaiba kayada layengi se. Adubu ngasi phaw kanaba karisu leite. Sel na tingaga tui. Aduna aina khanba yaba khallabada wafam se hairaklini. Nangna ibungodo yanaba khara hayuko. Chalo Thawai inkhang loisinjauro. Thazamadi wahai amata haidana manemgi manaktagi thorakle. Ngasai makhai thingatuna leiramliba mitlu pirangdo haujikta maning tamna sintharakle. Napi oina poklaga imitta isa uningdaba kanabu leiramgani. Sibo aigi iralo. Aisu imitta isa uninge. Asumna Thaza thamoi sokna kaptuna leiringai mapureba thaninsu thabak halaklami. Thaza kaidore. Thaza mapurebagi khonjal tabada kaplambadagi asemba minok onthoktuna mamai mamita sinthariba pirangdo phat taithoktuna nophet tawna yenglei. Kahido ngasidi yamgan halaina. Ngasidi thabang anna losilaba. Hey ngaikho. Kaino nang kapiro? As, aidi kay kaptoy ba? Aidi yom sida asuk am nungay na. Nang naibu thambiri ba sida bu kay kaptoy no? Ay ngonda oy da bangang ganu Thaza. Nang ay kuy na nung sinaragte. Ahan ba theng na ba namita Thaza da na panthong yoki. Ado bang asidi nang ay thamoy dinaduna nung sisa na naliminare. Ayo, nang ipiyan da ba karile? Tamusa, aigi pendaba karisu leite. Adubu kadorba. Sagai sigi mairang haibado. Nang kaktang hairabane.
Aduna nang yum panaba tawrasi. Hi angobi. Nang na adugi damakta nabung ne dam nungshiriba. Isa yaudra kaidawi hage. Si. Adugi dine karisu khangano. Aina loina phanaba silagani. Adugane matungdadi ayum pa lo haiba wahaido amuk hana haigano. Aigi punsida nang nataba. Atopa lamlanbi kanabusu hana yengoi. Lao sakhum sangasi. Ngasidi ay chakam lame. Ay sune chak thongbadu yauke. Asumna maagi nabi thazabu themjin biduna harau harau leiminakhi. Matam khara hokre nong maning themdu maya ihi higat khai thanil hoidala ami. Idao Thanil ga thazaga su inkhonda mana masing khara heklaga leirambani. Mi amana kaubagi makhon tabada thaninna kona orijanu korishibo. Taning themale amde yongkhige. Idao nang oire niba kai kai yorage. Nang sila pa ni pao nungai bam tamning mandana. Kay pao no ito. Ay ko'y tadoy do. Mama oire isa na pa ang pangi. Asing bro. Hoy me. Sibu bagi ya bro. Hayang ne ang hangi pan tawa tuwe. Adugi si ibaw pibalay ni. Ngantalaw ko ito. Ay gidinoy na tana kanabulay dige. Tawa yung kang taong na ba ngantala kadam ni. Tanja asida Thanilgi mama sakhisu thongkalom dagi sangai. Hay ma ning them. Isa la amiro. Hoi ma. Hayeng se nasugi ipan thawa thoi. Adugi ma sebaw pibalay ni. Sakhisu manggol gidari dada git phamsilaga. Hay ma. Naparo napiro. Nupa ni ma. Pare. Nupara nupira amabu yauradi. Ima dine image da isu ka do. Uba phangdana sikhi daurabra khangdre tauribase. Thanil mama gi wahaidu taning daduna ningthem da onsilei. Nipa phamong ko. Ai thazada nang lai chalo lo harkhi. Hairam laga ningthem na khumba nang ringai da imanglom da changkhre. Maning thong da thorak laga. Ngasai ingkhol da thaza lehobudu gi manak da lakpani. Adubu thaza di leiramdre. Ngahak akoibadu thaza leibra haina yengi adubu leitraba adudadi. Imanglom da amuk changa aga cha thagalami aduga moigi ka da changai. Thaza su phamungi khuya oirap phamlaga. Makhutna mabukta thamlaga mapi tana kaptuna leirami. Matauda thannin su nungaitana ngahak yenglaga tapna sangsilai aduga. Thaza adumai sum khalerdi yari se. Itaw ning thim laise cha thagalamane puthoro. Lao ai mapan thomagi ko. Hairam laga tamina thokre. Asumna ning them thananga ngahak awa nungai wari saram laga thengkhrani hayengana lao. Thaza su yaurakadabani hairam laga chatkre. Thaza amadi thadoi punna thadoigi phamungda phami. Thadoigi manakta angang adusu ningaidana tummi. Mataudu thaza na ubada angangdu nungsina yenglaga. Mazinda tapna solei. Ay gidi kadai. Thaza kaidaure. Kishu taude. Nangi angangse yam nungsi. Thaza ay gi isa di nangi sunasani. Se isa se pamo. Thadoi. Asumna namit asisu harau tayam na loisun kirami. Nong Thaza chak thonglami. Thongi haibatani wakhandi mawon khali. Kukar kamakpagi makhon tabada masado khangpre khangi. Chak thongbu sulusiladuna manemgi manakta chak loiri charasi haina kauba chatlami. Thongjinda saplepi. Manem sakhido kanagano khangde kolwari sanarami. Karigi yadabano. Mana yade na sumai sum leiba yabro. Kayade kuire. Moina yenglakliba laitin Dr. Nungdar mayam se. Phondagi. Isia. Maudu leirabadi ibungodo napi atopa thiu yarui. Ma hana salhan khisi. Ho ma su leininga leisanu. Leining draga han khisanu. Ibungo gidi ai ngangnage. Thaza manemgi wadu taba ngamdaduna tapna magi ka tamna sangsila aga. Phamungda tumin phamduna lei. Amuk sumabukta paiduna wakhanda khali. Oh. Aise. Kaya da ton krabano. Nupi oina poklaga. Mama oi basungamdaba. Tolida ko. Nupi him apokse. Tanja sida Thanil su thabak halaklami. Thazadi unglaga leibanina magi nupa sanglakli badu khangaudre. Kidore. Thaza. Kidorege. Keshu taude.
Walot kano kaino hayo. Tamuza nang atopa nupi ama thiro. Kaino nang ngangi dubo. Ay nungai taba kaisu khande. Nang luhongo. Ay na isa piba su ngamdre. Adu wada matung palakano. Isa yaudra kaidawi hage. Se kapkano. Nangi dama ilay sidi. Nang nataba atopa kan aso nuksiba ingamoy. Adu ba tamuza. Yare makatarano. Tumin na magi na pithazabu thimsin biduna haraw haraw leminarami. Adubu nupa mahaksu wakandi aduki matik warabani. Mama na somda atopa na pithina bataksilakbani. Thawai oibi magi thazagi mapungning warokhi kadra khanbani. Thanil aduki matik ware. Waraba sokthaba thawai haksang anigi paudam phamdi. Magi marup ningthemni. Nongma Thanil khanba yaba wakhan kaya khanduna. Janazaba mataw ningthem giyamda lai. Bye. Kai siluno. Lao sida. Tabra thadoi. Cham to putharoi. Ida. Ai mathai am sare. Kai dawage. Imana isa. Nupi thinaba kanna honari. Marak sida thajasu. Nupi ama thiro sina khangba ngamdre. Ai atopa nupi di thiningde. Ai kari dawgadabano khangdri da. Ta Thanel nungairi bro. Thazadi kamdauri. Nungairi. Thajasu nungairi. Ta Thanel phamho ko ko angang hawra male. Hoi hoi. Adoi da. Ai kaidogadabano khangdri. Kok yam sai. Kamai tawsabno. Tanja sida ningthemgi mapa thorei. Ningthemgi mapa na Izasa. Noi nanga saidagi sariba warido ipa tare. Thanel nang su isani. Nangi marup ningthem khakta. Isana tegi famdadi. Aduna ne ipa nanga sai makai. Tare tara thokna khallaga hairibani. Ipa na haigadoriba wasina arepadi nate. Nang su wakhan khallo. Haido wadi swai haidi. Kothada namle. Ekhoi paawagi honabise adum tawrdamni. Hai. Haigadoribani ne egi se. Nang na wa marak thasilaklaga. Ho ado hairoba wado. Aigi marup amale. Mahak to hauzik nongkol sang haina khangnaba kana leijadraba angang kaya senaduna leibani. Mafam adudagi angang nupa ama lawrusi. Ngasi asi namisu yamna phai. Ado nangna kari khaliba. Baba aigi di ya yare. Ngasi haujimak isagi manakta salasi baba. Phare. Aduga hayeng sinang ipagi office to law. Manager du handak masayam kana nabadagi mapalam da layang basakhi. Isa na in charge oiro ko. Ida, aisu itaw da haye khalambani. Phare, hayeng dagi ekda law. Aisu mayam se itantaran sinbase kuk ngaw lermini. Baba gi thawjal se. Nacha sigi kawjaroi. Nacha khurumjari baba. Hai, angaw baside. Hawgalo. Si, thank you na bani. Namit pharingai sida issue ama lawrasi ko. Ai phi hongkhige. Namidangi matamni. Thanelgi mamana mamang nupi thajada. Masa nupana atopa nupi thiu yadribasi. Mana yum asida leibadagi yadribani haiduna. Thajabu mapamda chatkhinaba ngang saiba tawrami. Thajasu manem na nganglibado tumina mapi tana kaptuna leiri. Handaki matangsida. Isa nupana ga luhongsi haibada hek yadrabadi. Nang aina kari taropagi haibado namit thina yong ko nang. Laikai mayam sina aibu phatabi tahanbadi yaroi khangbra. Nang mayum palaga na sapok tradi nang bukari kanari bage. Ha? Laiksak laisu henbi naton sabi lairang do. Khoyum lai amatadat satna de. Amka. Laiksak laisu henbi naton sabi lairang do. Khoyum lai amatadat katna de haibasi nang kaudaba phai. Hayengi numita ai isagi nupi haibasat kani. Masida nang na isa nupabu yana ba haina gadabani. Karigumba hek yadrabadi nang iyum sida leiba yaroi khangabra. Tanja asida mapureba Thanil yam harauna thajabu kawduna changai. Thaja karomda lege thaja. Thaja mapureba na kauribadu taraduna tarakliba mitlu pirangdo taithokduna asemba minok ama noktuna. Tare ai sida imagi manakta leye. Manemna tapna masanupa tadanaba. Hey, aina haiba mayam se. Isanapa hek tamlaba. Hek khanglaba. Yengu
Nang ne, aina kaidoroke habado, yenguno. Sidanta thoro, lao. Thaza parap thoraktuna khon ikan kandana. Karino, imungda dam sangakpa yabado kailaw biriba sibo. Kainom utke, mit usilo. Thaza mamito tapna usili. Thanil angang adu pamaga. Yari, mitpang thoro. Thaza tapna mitpangai angang amat thanina pamambadu ubada. Kanagi angang no. Akhoi gi zani. Masa thoiba, mama kawo. Mama. Thaza di angang aduna mama kawbada angang ado. Thanindagi lauraga chetna nungsina konsinbiri. Mamitagisu mapita na kapli. Matawdu thaninsu nungsina yengzari. Mama gi sana batum. Nang karigi imagi nakta thengna lakbano. Tamusa, isa ase aigi asengba isa ani. Isabu mama aigi inaktagi lamna pukhinu ko. Hoise. Nang ay nangay sarak po namit ado. Ngasi asini. Ngasi dagi ay koy giso isa haibado layrabani. Ato pa ihen po wakan kan bayade. Isa gi wakanda ay koy hingadabani. Lao, isa sa chakpi jawrasi. Asum na matam kara hawkri noong mathazado kay tilanda. Mana masing kara yeng bazatki. Thanal gi mamaga sanaga lehawi sanasu. Sumang masi amada sanaduna lay. Mabok sakhido para imong dagi thoraga. Hai, ising amda kalulaw. Hoy bubo. Sakhido mobile phone no thoraga kanada no ama call dawri. Tabra I hai se. Wakan taw. Hawzabak angang se. Nangi nasani haidana lawbula kadabani. Atopo wako nangang nasi. Yam na malhan kadabani. Yay thamo. Call do kakre. Mi tahawbara haina mirak narak yengi. Angang do su ising kuzay ama pudo na thorai. Angang do mamito khana yengi. Bubo, ising se. Makut masado na ising kalai ni na tawribado. Nung sibibagi mahuda tati ngangai. Hai, ising bo asok yam na kalak bro. Glass masa amada kalaga yabdo. Ising si lady bani hai basi khang da bro. Nama na pa mathong marong khang da ba masani na. Ado su khanga moye. Nang hek lakpadagi isa no pa na mama ai phau hanna yeng khidre. Nang da sikron hey. Masi pugit hey masi. Nang khangbra nang mathong marong khang da ba. Bubo, ay matung tau jaroye. Ay ran jare bubo. Kanagi bubo. Ay na pui hai basi. Nama na pa da hek tamlaba. Nang hingdre khangu. Asi hairam na nasaki imong da sangkhirami. Sana susuri ta famda famdu na kapi. Mapagi gari makhon tabada angang ado imong lomda sinsinki. Aduga phaijup singkhatuna tumsinei. Isa thoiba. Sana matum. Isa kadai da lege ima hale. Sana. Haima. Namidang wairam sida amuk tumsili mali. Tamzaro. Tabro mama. O tare. Kay haige. Angang di. Tamiye. Namitaram da sida. Masa nungai da zala. Zalo. Angang hodokso. Tumbagi matam nate. Ahoy. Sana thoiba. Sese. Mama hale hawalo. Mama, nang karigi thengna halaino. Aibu karigi hundokna chalibano. Kai ka pinoi sabo. Kaidawrage se. Mama leisidi. Pabung su hale. Isa kaidawrage. Haksang nungai tabro. Laibak ta khut thamduna yengi. Phaijuk manungda leirubai masado isa sabaduda masa sagatli boy khalladuna. Isa masa sagalina. Pabung hidak leirugi leiramuko. Kuibirak lanuko. Hoi, jangang du kharlolam. Sese. Isa ki zanaba mama nane kaigeno kita semake. Hipamuko. Thaza sakhum lomda jana thangnaba khara semlingai aduda mapalomdagi nupi amana kauri. Yum sibu mi leibro. Kana lege. Kana yum sibu sarthaningi. Hoi mane kai habigadaba. Mama sadi legdi. Napi adu mapita na kablaktuna makhutlo na duna thazada awaba nungai tabagi sakhomda hairi. Madam, aigi isado sarana lona putuna sapikri. Mapana nauna hundok piramba isado gi masak yengzaraga punsi silenjariban. Adubo sarana nongma anaba hangba saraga aigi isado lona putuna sinkre.
ai isa yaudana hingba ngamoye ai gi isa do pibiyo madam matang sana manem sakhi su thori aduga asum aran thidana mamong nupi da onsiladuna ngangai kaino hairi wase ha thaza pakhum amata pide tumina ungduna lei aina haidro noida kanagi angang no mari makong phajana thido ko haina aina haibadi lawde ne ha aibuna phataba tahan bana dro noi amuk tap tharaga nupi da onsiladuna ibema aikhoi bo amuk tangak piu ibema gi angang do ima pirage hairam laga imong da sangduna hiptuna leiba angang du pama ka puthoraktuna ibema se na sa se pukro aduga ne police daga takpirakano ai khoi lanjare ibema imana ne khongsong na khoiram ge ko ibema nupi do angang du phatpami phare adudi isa phangabani na ai amuk sa serake mamai onduna satpa hawi angang aduna thajada onsinduna ima ai satpa ngamoye ima ai moi kana no khangdiye ai ham ki jaye ima ai buta do ai ima gi manak da thamiramo ai buta do nupi aduna ima gi thoi nang ima bo kawra bro ima ne nang gi ima ne natte nang ai gi ima natte ai gi ima de asine ai ima gi manak da thamiramo thaja su angang ado lahoge haina sensili adubu manem na makhut paiduna singsili nupi adasu thuna yangna sensat tawna jatkre ima thado ai isa ga kaina ba ngamoy ima ai ba thado isa doiba isa se masangam khidabani ima ai ba thado ima gi sana hai panganu ne mina kes tawrak tringai da pithokri se pharabani kes pasila abadi ekhoi kari oini tanza sida thanil hidak pusila aga jangai tangnaram liba phibam du dangakna kaidore ana bukre kanana thazna khumba nangdana mamana phat khumai angang dugi mamana kana haiba angangi mamana kanano kaino mathongmaram khangdana angang du pithoi du kaigino thanil ningthem da call tawduna wafam bomba haire mafam khuding chatuna thire police ta su case tawrure thanil ga ningthem ga su mafam khuding angang du thiba lepte lambi da satpa mi khuding angang du gi photo utuna hangba ya ba hangi adubu kana amata na ui ko wa hairakte asum thengjelakpagi thanin to phom khangdana makok paiduna lambi matai amada phamduna tumina lei tanja sida kolai ningthem na call du fat bai khali aha oh hoi ekhoi yokslagi bai lao sa se thanin su phat kari da ka khali police station da thausilei angang du ubada thanil gari khamba ngai ngamdana phat chong tharaga jensilei angang du su mapa bu ubada babung gauduna jensilei sana matum babu ima di ai ima honinge babu mapa masagi mataudu ubada leinami bami oising ado mamitagi mabi takhiba khangaude asom da su thajada mangol gi khong tienda tumin tasinduna phamli thanangi gari makhon tabada kaplambadagi mako khara haigatlaga yengakpani kaplambado haraubagi minok noklaga gari manaktamna sensilei gari gi thongdu phat hangdoktuna masabu nungsina pamduna makhazaida pangchup da supi sana isa krisu tawdabra ha se ima da ayo isa krisu tawdabra ningthemna thaja angang se sakpi jabiro aduga pothankro hoi hairaga imung sangkre thanin sauna mama bu koilaw laruga kauri ima tabro ima hai asuk yam thenga kan sida karino koilaw lauri badubo tum tharubagi masamana phari badu punsinduna thorokpani adubu leiramliba phibam du ubada kitang di singnaba phawi adubu karisu uthokte thanin mamitu pirang thangna mamagi makhong konduna ima nacha ina nungai nei saga leijabase ima da kayamuk yamna kairage ei bo su hamna oli base phari ima na nacha gi minoksi gi ning trabade ngasi de gei yum se thadok tuna jasarake ima ai amuk ima de yelar ima na tanta yum sida nungai na lehoro thaja lo mapan na thoro tanja sida angangi mamani hairami nupi adu su sangsilei aduga
Ise, aidi asigumba thabakse tawroisina hanjin hanjin haijakibaduni. Isi na wakal pigmanbana. Aibu sumiya mangda sopa ikaiba nangle. Isi pelaba natro. Mikup kharagi mamangni angang adu pamaga ngasai mana tharopa gari adu da haptuna. Gari adu thuna magthauduna satki. Lambida asum lakpana angang adu su kappa yaba kaplamlaga waramali tumthakre. Namidang thengsilakpada lambida police na check tawribadu ubada masadu khardi pakhali. Adubu karisu tawdaba saduna adum thawi. Police constable amana khamu haina makut khalakadu ubada gari da tapna khami. Masadusu pakhatpana kari haigani khangzilaktre. Thenga kansida kai sarubano. Isigi mayumda salubani yum halakpa thengdokre. Kaino adu haibada pakhaliduna. Kaishu tawdi. Gari samda check tawtare. Ha, hoi. Angang ama yarise kanagi angang no. Isu nupane. Mamay mamit humang kare pakhatpana sumasado kaino matawre. Gari gi thong hangdokpangi makhol tabada angang du sumikap thorakli angang du nakaptuna. Ai imagi manakta tinbiyo. Ai mapabino. Ai bo imagi manakta thambiramo. Hairakliba wadu tabada constable na padu phat nupidu da yengi aduga mayam leiriba adonda tanaba haire. Sir, angang phangle. Wahai da tabada mayam du pulap sangsilei officer aduna. Angang si kaidagino. Kaka, ai bi yumda imagi manakta thinbiyo. Pabungdo, ai gi hidak leiba chakibane. Ai saksu lame. Hoi, nai mayam kanano ma gari si thoro. Aduga nupi sakulo. Asumna mayam sangdana angang adu phangki. Ima, nachana imagi thamoy kayam pilhandrake. Apokpa isatana isarane. Ngasi, ima, ngasi di nangi apikpu wakhandu nasai su khangle. Imagi bungo. Ima lalene. Ima bo mukta ngakpiyo. Nama aigi pik laba wakhanna. Isagi thamoy bu khangudrene he. Chatkadabadi nang nate imani ne. Thajasu ngasaidagi sanariba warido thongsil marumdagi tarambani. Manemgi wadu tabada phatholaktuna manemda hairei. Ima, karigi imana iyamse thadolaga chatkani. Aikhoi pumba hanagum harau harau leiminarasi. Ima, nasana maw aikhoina soikhiba yawrabasu imana ngakpiyo. Imagi bema thaza. Imaugi na phamda ima yamna lan krene he. Nang ima bunga uko. Asumna manem sakhido kona thangda magi phattaba pukcheldo wakhal taraktuna masa mamok singda langkhiba singya zeduna masa mamok singnasu mama sakhibo ngakpiduna masa mamok singna mamabu punna leiminarasi hairami. Sakhi masa mamaugi pukchel chawba wahaiduna momon nokna mamitagi mapi tarami amadi mama masa mane mamau punna amuk hanna nungaina leiminakhirami.